Hossé zodi añárar iman ibá azi gele keén óibo? Hossé zodi añárar fuainde nizor madori zuban hotá forai fele keén óibo? Hossé zodi añárar kahini, histori, mane keén óibo, keén óibo fán lage? Zeénne añárar górbari ar zaga zomin hárai félli, kintu añárar hotá añára no forai, añára fúañti fúañti loi. Hossé zodi añárar hotá añára no hoi, añárare hone sini faribó? Añára kemot tákileyó añárar Ruáingga zuban añára no forai. E hotálla añárattu Ruáingga zubanoré bicí hefazot gora foribó. Añárattu Ruáingga zubanoré bicí cíkacíki gora foribó. Gúrafera hári gorí. Gúrafera hári gorí. Rohang cóhor abad gorí. Rohang cóhor abad gorí. Pa, pi, pu, pe, po. Abas dóri faribó de kintu. Théla théla furaiya, ei jinis, tinta jinis añí. Toi ziyánot zodi añárattu ar honó zagar mazé théla gorí naki hár bái aibó. Na, sinta gora no foribo. Añí de yade bak, añára lekí de bak, lekí de ki?